Woo jeit et? Goot, goot, goot. Mie jeit et uk goot. Ekj well bloos een poa Dinja noch sajen. See säd aul, Cindy säd aul. Oba dise tarjetas hab wie doa hinjen bie een Infodesk. Daut es doa soo. Un dise sellen jie metnämen un june Frind enloden fa de Valentine's Unkas, waut wie hia wellen haben. Un soo, de Unkas, daut es fa befriede Lied. Ooda, ekj jleew, doa woaren veleicht een poa Couples doa sennen, waut sikj woaren hia boolt befrieen. Un soo nämt dise met. Un dise Unkas, waut wie haben, es jeweenlich een von de Dinja derch een Joa, wua wie daut mieeschte Jast haben. Un soo, wie moaken ons doafäa reed, daut wie woaren goot Jast haben. Soo nämt dee met, finjt some Frind, een poa Lied veleicht, waut jie kjennen metnämen. Un brinjt dee hia han dän 14. Ekj jleew, wie woaren een sea gooda Owent haben. Un Frues, brinjt aundre Frues met, dee moaken uk reed un scheen. Dee woaren een jratren evento haben. Un soo, ekj jleew, wie kjennen aula somebody, waut wie kjennen metbrinjen. Un soo, woa wie ons aunstrenjen. Latsten Sindach räd wie von, wie komen nenn, toom rutgonen. Un soo, dit haft doamet to doonen. Dit haft doamet to doonen. Un wie wellen junt halpen met soone Dinja aus dit, toom daut soo eefach aus mäajlich moaken, toom Menschen enloden. Un soo, por favor, nemt dise un brukt dee. All right. Gott leewen, Menschen deenen. Wie sent vondoag aun de vieede Sindach. Un de ieeschte Sindach räd wie von waut et meent, Gott to leewen. Un wie kjikjten no some Varschen un some Wieed aun, waut bediet Leew. Jesus säd, daut wichtichste Jeboot es Gott leewen met dien gaunzet Hoat un Seel un Jedanken un diene Krauft. Un soo, wie bekjikjten dee Wieed aun, waut daut meent. Un wie sagen doa, daut meent Gott leewen met aules, waut wie haben. Aules, waut wie sent. Gott leewen. Un soo, wie kjikjten uk doa, daut säd en Johanes doa, wan du, Jesus säd, wan wie am goot sent, dan woaren wie siene Jebooten doonen. En aundre Wieed, wie woaren sien Wuat utläwen. Un soo, wie säden, dan es et wichtich, daut wie sien Wuat kjanen. Daut wie weeten, waut hee säd en sien Wuat. Un dan kjenn wie daut utläwen. Un soo, daut es een von onse Dinja, waut de Kjoakj wichtich es, een von onse valores, values. Un daut es, daut wie wellen kloare, praktische Bootschoft haben. Wuarom? Wiels Gott sien Wuat es läwendich un doa es Krauft benn. Un wie wellen daut opp een kloaren, praktischen Wajch räden, prädjen, toom daut ons daut aula halpen deit. Toom daut wie wausen kjennen, daut wie daut vestonen kjennen un rutgonen met daut. Un dan de tweede Sindach, dan räd wie von Leew bewiesen. Leew bewiesen. Et sajcht, du saust Gott goot sennen, du saust Gott leewen met dien gaunzet Hoat. Un soo daut Wuat Leew doa, daut haft de Bediedunk, daut wie sellen Leew bewiesen. Un soo, wie räden von säwen Wieed em Oolen Testament, waut see brucken deeden, wan see von Aunbädunk räden deeden. Un dee hauden aula met waut to bewiesen, ooda daut wia een utaljet Dinkj. Un soo, wie bruckten daut, toom sajen, een von onse valores hia en de Kjoakj es läwendje Aunbädunk. Läwendje Aunbädunk. Un wie wudden kjennen wieda sajen, daut Aunbädunk waut Läwen brinjen deit. Daut es uk Poat von daut. Oba läwendje Aunbädunk. Un soo daut es wuarom wie soon Jesank haben, aus waut wie haben. Daut es wuarom wie een Schoof sinjen doonen en de Kjoakj. Wiels wie jleewen, doa es väl Krauft un väl Macht en Aunbädunk. Un daut es eene Tiet, wua wie kjennen onse Leew bewiesen fa Jesus. Latste Sindach, latste Sindach räd wie von nenkomen Gott to leewen un rutgonen Menschen to deenen. Un soo, wie sagen, wuarom komen wie toop aus Kjoakj? Wuarom doo wie dit jieda Sindach? Wuarom komen wie toop un sinjen un Gott sien Wuat nenkjikjen doonen un toop bäden? Wuarom doo wie daut? Na, wie komen nenn, toom ons stoakj moaken, toom Rechtunk kjrieen von Gott, toom am aunbäden, toom daut wie kjennen rutgonen un Menschen deenen, Menschen leewen, Menschen halpen. Wuarom? Wiels wie säden, wie sent en een Kjrich. Wie sent en een Kjrich un ons fält Rechtunk, ons fält Moot, ons fält stoakj jemoakt, jieda Wäakj. Wan wie no een Kjrich kjikjen doonen, soo aus veleicht een Kjrich, soo aus waut wie bekaunt met sent, ooda hia opp de Welt, dan seenen wie daut, dee haben emma dicht aun wua dee kjrieejen doonen, aun de front lines, dicht aun wua daut väaschte es, doa groz hinja haben see een Hospital. Ooda dee haben doa waut toom, dise waut doa väaren sent, toom an halpen, toom an stoakj moaken, toom an Äten jäwen, toom, wan see irjentwua jeschoten woaren ooda irjentwaut, dan kjrieen see doa Help, woaren see fresch stoakj jemoakt, gonen see fresch rut. Daut es waut wie doonen. Daut es waut wie doonen aus Kjoakj. Un soo, daut es some von de Uasoaken, wuarom wie toopkomen. Un soo, de valor, waut wie latste Sindach von kjikjen, no kjikjen deeden, es Menschen deenen. Menschen deenen. Un soo, daut es wichtich, daut wie Menschen deenen doonen. Wie woaren vondoag een bät wieda doa nenn gonen, soo vondoag haundelt sikj om dänselwjen Thema. Un dan näakjsten Sindach, soo Cindy aul säd, näakjsten Sindach woa wie eene besondre Sindach han fa de Kjinja un fa ons aula. Oba wie woaren nich Kjinjakjoakj han näakjsten Sindach, de Kjinja woaren hia bennen bliewen. Un soo, waut wie wellen doonen es, wie wellen wada een Säajen bäden äwa junt aus Elren. Wan jie nich hia wieren en August, ooda jie veleicht niee Kjinja han, ooda junge Kjinja han, un jie han nich dän Säajen jekjräajen en August, wie wellen daut wada doonen. Un meist wia waut wie doa doonen es, kjrieen junt no väaren un bäden äwa junt, daut jie woaren Weisheit han, daut jie woaren Leidunk kjrieen von Gott, toom june Kjinja opptrakjen fa am. Un soo, daut es nich daut june Kjinja nu derch dit jerat woaren ooda irjent soo waut, oba wie jleewen, daut es een sea wichtjet Dinkj, wiels ons fält aula een Säajen, ons fält aula Weisheit, om onse Kjinja opptrakjen. Amen. Mie weens jo. Un soo, daut es waut wie näakjsten Sindach wellen doonen. Un dan woa wie uk en de Bootschoft näakjsten Sindach, woa wie no een von onse aundre valores kjikjen, un daut es krakjt Kjinja. Un soo, Jesus säd: "Lot de Kjinja no mie komen", daut es waut wie woaren näakjsten Sindach bekjikjen. Alright? Ah, nu säd ekj daut aul wada. Wan jie hia latsten Sindach wieren, dan räd ekj von soo, woo ekj emma alright sajen doo. Un ekj well mie proowen een kjlien bät trigj to hoolen en daut. Anyway, soo, dan go wie wieda. Eene Uasoak, wuarom wie dise Series derchmoaken doonen, es wiels dit woat von nu wieda, woat dit Poat sennen von wan jie wellen Jlied woaren hia en de Kjoakj. Un soo, en aundre Wieed, von nu wieda, wan jie wellen Jlied woaren en de Kjoakj, dan woa wie sajen, jo, hia es dise Series, hia sent dise Bootschoften, Gott leewen, Menschen deenen, horch dee, un dan komm trigj, un wan du goot best met daut, dan woa wie dän näakjsten Stoop nämen. Un soo, dit woat een Stoop sennen von Jlied woaren en de Kjoakj. Wuarom, frajchst veleicht. Na, de Uasoak es, wiels wie gonen derch some von onse wichtichste valores, waut wie han en de Kjoakj. Some von de Dinja, waut ons wichtichste sent, sent wie hia derchjegonen. Un soo, wan du dit derchhorchen deist, aul de Bootschoften, dan woascht du een kjlien bät een kloaren Bilt kjrieen von wäa wie sent aus Läwenswota. Some Dinja, waut ons wichtich sent. Dinja, waut wie doonen un wuarom wie dee doonen. Un soo, dit woat Poat von daut sennen. Un soo, jie sent hia nu aul aula met vebungen, soo daut es nich needich, daut jie noch eemol daut aula fresch derchhorchen doonen, wan jie hia sent aun Sindach jewast. Oba von hia wieda woat dit Poat von daut sennen. Un wie plonen Enj Februar, dan wellen wie fresch Jlieda oppnämen. Wie han aul aulahaunt waut han jefroacht fa daut. Un soo, mau seenen, waut wie woaren doonen es Enj Februar, dan woa wie een Owent han enne Wäakj, wua wie aula toopkomen un woaren veleicht noch een kjlien bät deepa von räden, von woo rant de Kjoakj un wäa sent wie, un dan sent wie reed toom fresch Jlieda oppnämen. Soo, wan jie woaren interessieet sennen en daut, dan kjenn jie junt aul reed moaken fa daut. Wan jie june Bibeln met han, waut ekj jleew, de mieeschte von junt han, veleicht opp een Phone ooda irjent waut, dan woa wie no Lukas Kapitel 10 dreien. Daut es, wua wie vondoag woaren de mieeschte Tiet sennen. Lukas Kapitel 10. Un ekj woa schwind en Matäus läsen un dan kom ekj junt en Lukas 10 trafen. Soo, Matäus 22 hab wie aul jieda Sindach jeläst, woa noch wada. Dit es daut jratste Jeboot. Daut wichtichste Dinkj. Matäus 22, Varsch 35 sajcht et dit: Om Jesus to vesäkjen, stald eena von de Schreftjelieede am eene Froag un säd: Meista, woon es daut jratste Jeboot em Jesaz? Waut es daut wichtichste Dinkj em Jesaz? Un hee säd to am: Du saust dän Harn, dien Gott, met dien gaunzet Hoat leewen un met diene gaunze Seel un met aul diene Jedanken. Dit es daut jratste un ieeschte Jeboot. Dit es daut wichtichste Dinkj, sajcht hee. Un hee sajcht oba, daut tweede Jeboot es met dit jlikj. Es krakjt soo wichtich. Du saust dien Noba jrod soo goot sennen aus du die selfst. Opp dise beid Jebooten henjt daut gaunze Jesaz un uk de Profeeten, säd Jesus. Un soo Jesus sajcht, daut opp dise beid Jebooten henjt daut Oole Tastament, henjt de Bibel, waut see dan to dee Tiet hauden. Wia noch nich daut Niee Tastament, aus Jesus von dit räden deed, wiels daut wort no sien Läwen jeschräwen. Oba hee säd, aules waut jie han, daut henjt aun dit. Un soo, ekj docht, wie wudden een bät trigjkjikjen, bloos schwind haustich de 10 Jebooten äwakjikjen un seenen, es et werkjlich soo, daut aule Jebooten sent aufhenjich aun dit? Un soo bloos haustich, dit sent de 10 Jebooten. Un wie woaren seenen, aus wie kjennen seenen, aun waut dee aufhenjich es. De ieeschte Jeboot. Jie derwen kjeenen Gott han, besied mie. Daut es waut Gott sajcht. Soo, om waut haundelt sikj daut? Gott leewen. Right? Wan wie Gott leewen, dan woa wie kjeen aundra Gott han. Tweede Jeboot. Jie sellen junt kjeen Aufgott moaken. Un soo, dit henjt sikj toop met dän ieeschten. Dit haft to doonen met Gott leewen. Gott sajcht: Ekj well de ieeschta un eensja Gott sennen en dien Läwen. Gott leewen. Numma 3. Jie sellen dän Nomen von dän Harn, jun Gott, nich buta en Ieaforcht bruken. Un soo, wie sellen daut nich opp een schlajchten Wajch bruken. Wuarom? Wiels wie sent am goot. Gott leewen. Vea, hoolt dän Sabat soo aus dee heilich es. Soo daut dee heilich es. Soo, un waut haft daut to doonen? Dän Sabat hoolen. Daut haft to doonen met Gott leewen. Wiels Jesus säd: Wan jie mie goot sent, dan woa jie miene Jebooten hoolen. Un hee säd: Ekj ha junt een Dach to Sied jesat fa junt, fa jun beneficio, toom daut jie kjennen vereiwen, un hoolt daut, wiels ekj sie jun Gott, sajcht hee. Gott leewen. Fefte Jeboot: Ieet june Elren. Menschen deenen, Menschen leewen. Wie sellen onse Elren ieren, wie sellen an goot sennen. Menschen leewen. Sasste Jeboot: Du saust nich morden, saust nich wäm doot moaken. Menschen leewen, Menschen leewen. Wan jie wäm goot sent, dan woa jie dän nich doot moaken. Hop ekj. Säwen. Doot nich Ehebruch begonen. Mau waut haft dit to doonen? Menschen leewen. Menschen leewen. Numma 8, stält nich. Menschen leewen. Wiels wan du dän Näakjsten goot best, dan woascht nich siene Dinja wajchnämen ooda äare. Wiels du best dee goot, du best waut Goodet fa dee. Un daut es sient. Soo ekj woa daut nich stälen. Numma 9. Rät nich de Onwoarheit jäajen jun Noba. Menschen leewen. Wan jie jun Noba goot sent, dan woa jie nich de Onwoarheit sajen äwa dän. Woascht dee nich irjentwua nenschlapen un sajen, dee säd dit un dit un daut, wan dee daut nich säd. Wiels wan du daut deist, daut bediet, du best dee nich goot. Menschen leewen. De 10. Jeboot: Lot junt nich daut jankren, waut dien Noba haft. Un soo, dit jeit trigj, wan wie ons Noba goot sent, dan wellen wie Goodet fa dän un woa wie ons daut nich toojankren. Un de Plautdietscha es hia nich soo stoakj, oba waut hee hia von räden deit, es opp een onjesunda Wajch waut jankren. Covet. Jo, soo, daut es, wie grabblen un grabblen. Wie haben eene Jeschicht en de Bibel. Veleicht halpt ons dit vestonen. Wua doa een Kjennich es, un fuaz besied am es doa eena, waut eene schmocke Staut haft, een Wiengoaden haft. Un dis Kjennich well dän Wiengoaden. Un hee well dän, un hee well dän, un hee well dän, un hee jankat dän, am jankat dän. Un daut kjemt soo wiet, daut hee disen Ieejendeema doot moaken deit, daut hee kaun nengonen un sienen Wiengoaden too ieejnen. Daut es waut Gott sajcht hia, daut es oajch. Du saust die nich een Dinkj loten jankren opp soon Wajch. Menschen leewen. Soo Jesus säd, opp dise beid Jebooten henjt daut gaunze Jesaz un uk de Profeeten. Un soo wan wie derchgonen un kjikjen, aules waut see säden, daut haft entwäda met Gott leewen to doonen, ooda daut haft met Menschen leewen ooda deenen to doonen. Soo Lukas 10. Wan wie von doa wieda gonen, wan jie june Bibel en Haunt, ekj jleew veleicht sent jie aul doa. Lukas Kapitel 10, Varsch 25. Wie woaren vea Varschen läsen, dan go wie wieda. Soo, dit wia daut selwje aus Matäus. Bie eene Jeläajenheit stunt een Schreftjelieeda opp un om Jesus opp de Proow to stalen, säd hee: Meista, waut mott ekj doonen, daut eewjet Läwen to oawen? Hee säd to am: Waut steit em Jesaz jeschräwen? Waut läst du doa? Dis Maun säd to Jesus: Du saust Gott, dienen Harn, von gaunzem Hoat, von gaunze Seel, met aul diene Krauft un met aul diene Jedanken goot sennen. Un dien Näakjsten saust du soo goot sennen aus du die selfst best. Jesus säd to am: Du hast rajcht jesajcht. Doo daut, un dan woascht du läwen. Un aus ekj dit studieren deed, ekj docht, wia interessaunt. Jesus sajcht doa: Doo dit, un dan woascht du läwen. Daut Wuat läwen, daut bediet, daut du woascht een volla, jesäajenda Läwen han one Enj, sajcht hee. Un soo, wie weeten, daut es nich bloos hia opp dise Ieed, oba daut es ons näakjstet Läwen uk. Oba hee sajcht, jie woaren een volla, jesäajenda Läwen han. Woo kjrie ekj daut? Gott leewen un Un Menschen leewen, Menschen deenen. Wie han fa dise Series hab wie een Leet jespält toom Aunfank, aus de Tiet rauftalen deed. Un daut Leet, daut es een enjelschet Leet, daut sajcht: "Do something." Doo mol waut. Un soo, dit es een wichtjet Leet. Wie han disen Leet doa von ne Uasoak. Un dee sajcht soo dit. Dis Maun, waut dit Leet sinjt, dee, hee kjikjt rom, hee kjikjt en de Welt un hee sitt aul de Weedoag, waut doa es. Un Menschen, waut Help fälen deit. Un hee woat meist doll wäajen dit. Un hee sajcht: "Gott, wuarom latst du daut soo dit passieren?" Un hee sajcht, hee jeit no Gott un sajcht: "Wuarom deetst du dit? Wuarom deist nich mol waut?" Un Gott sajcht trigj to am, Gott sajcht: "Ekj deed doa waut met. Ekj muak die. Ekj muak die." Un daut es waut hee to aul von ons sajen deit. Hee muak ons. Un dan sinjt hee dän Chor un daut sajcht soo dit: "Wan wie daut nich doonen, wäa woat? Wan nich ekj un du nu fuats, dan woat. Daut es Tiet, daut wie waut doonen. Wan nich nu, dan wanea? Wanea woaren wie daut Enj seenen von aul dit Weedoag? Daut es nich jenuach, daut wie nuscht doonen. Daut es Tiet, daut wie waut doonen." En aundre Wieed, daut es Tiet, daut wie Menschen deenen. Wuarom? Wiels Menschen sent en Weedoag. Un vondoag woa wie een bät kjikjen, waut meent daut, Menschen to deenen? Un wie wellen een poa Dinja lieren von Menschen deenen. Un ekj hop, daut dit halpt ons, daut dise Wäakj wie dit kjennen utläwen. Wiels doa sent väle Menschen, waut Help fälen deit. Soo, woa wie wieda gonen en Lukas 10. Wie sent bie Varsch 29. Wie wellen de näakjste poa Varschen läsen. Veleicht sie jie bekaunt met dise Jeschicht, oba wie woaren daut eenwäa derchläsen, daut wie daut kjennen ons erinnern, waut et hia sajen deit. Soo, disen Schreftjelieeda, waut no Jesus kjeem, hee wull sikj nu rajchtfoadjen un säd to Jesus: "Wäa es dan mien Näakjsta? Wäa es mien Noba? Wäm saul ekj goot sennen?" Soo, Jesus talt ne Jeschicht. Dan auntwuad Jesus am un säd: "Doa jinkj een Mensch von Jerusalem rauf no Jericho un foll de Reiba enne Henj. Dee reeten am de Kjleeda vom Kjarpa, see schluagen am un jinjen wajch un leeten am haulf doot lijen. Daut trof sikj soo, daut een Priesta dänselwjen Wajch rauf jinkj. Un aus hee dän Maun sach, jinkj hee aun de aundre Sied besied, verbie. Krakjt soo uk een Levit. Aus dee bat doa kjeem, wua dee Maun wia, jinkj hee uk aun de aundre Sied verbie. Oba aus een Samarita opp siene Reis bat doa kjeem un dän Maun sach, haud hee Metleet met am, aun am. Dee jinkj han un bebunk am siene Wunden un goot doa Eel un Wien nenn. Dan sad hee am opp sien Esel opp un neem dän no een Gausthus un besorjd am. Aus hee dän näakjsten Dach veloten wull, jeef hee dän Wieet twee Selwastekja un säd, hee sull dän besorjen, un waut mea daut kosten wudd, wudd hee am betolen, wan hee trigj kjeem. Un dan fruach Jesus disen Schreftjelieeda: Woona von dee dree denkjst du, wia een Näakjsten aun däm, dee de Reiba enne Henj jefollen wieren? Soo, wäa wia sien Noba? Wäa wia am goot? Wäa deed am deenen? De Schreftjelieeda säd: Dee, dee Metleet haud met am. Jesus säd to am: Dan go un doo du uk soo. Jesus säd to am: Daut es Tiet, daut du waut deist. Jesus säd to am: Go un bewies Leew no dän Näakjsten, krakjt soo aus en dise Jeschicht. Un soo, wie wellen dise Jeschicht een bät kjikjen, een poa Dinja ons lieren von dit, von waut et meent, Menschen to deenen. Un de ieeschte Dinkj es dit: Wan du oppschriewen deist, dan schriew dit opp. To Menschen deenen brukt ons Tiet, ons Gow un ons Jelt. Alright? Wan jie Enjelsch schriewen doonen, to serve people takes time, talent, and treasure. Ons Tiet, ons Gow un ons Jelt. Un soo, wie seenen en dise Jeschicht, daut disen Maun kjeem hia soo, daut ieeschte Dinkj, waut am daut kosten deed, wia Tiet. Wuarom? Wiels et sajcht, doa kjeem een Samarita, aus hee opp siene Reis wia. Un soo, wan wie dit rajcht vestonen, dan woa wie ons mol väastalen, daut disen Maun, waut de Reiba enne Henj jefollen es, dit passieet en Durango. Okay, daut es Sieden von ons. Daut passieet en Durango. Un dan kjemt eena von Chihuahua, dee kjemt hia soo verbie opp sien Wajch no Mazatlán. Right? Okay, soo, dee es opp ne Reis. Un soo daut sajcht, aus hee opp siene Reis wia, sach hee disen Maun. De ieeschte beid Mana, dän Priesta un dän Levit, dee wieren von Durango. Dee wieren siene Nobasch. Soo, dee wieren nich opp de Reis. Dee jinjen bloos, dee fuaren bloos von een Darp no daut aundre. Un et sajcht, dee hauden nich jenuach Tiet fa daut. See jinjen rom. Un dit wieren beides Kjoakjenleidasch. Priesta un een Levit. Un et säd, dee hauden nich Tiet, un dee wieren am nich goot, soo dee fuaren rom, un see jinjen äaren Wajch. Un oba disen, waut von Chihuahua kjemt, opp siene Reis no Mazatlan, dee helt stell. Dee helt stell un dee halpt disen Maun. Daut brukt siene Tiet. Hee haud Plons jemoakt. Daut es nich daut hee haud een Plon jemoakt, daut hee wudd vondoag sikj loten vesiemen. Un äwa ne Nacht, sajcht daut. Daut wia nich sien Plon. Hee haud een Plon jemoakt, hee wudd hia han foaren un hee wull doa waut doonen. Un hia oba sitt hee wäm, waut waut fälen deit, waut some Help fälen deit. Un hee sajcht: Weetst waut? Disen siene Neet es mie wichtja aus mien Plon. Woo foaken saj wie daut? Dän Mensch siene Neet es mie wichtja aus mien Plon, waut ekj vondoag hab. Un wie sent aula drocke Menschen. Ekj meen, ekj jleew, wie han aula, meist jieda Dach hab wie goot beplont. Wie sent drock. Un hia sajcht Jesus, doa kjemt ne Tiet, wua du motst die mol stell hoolen un dän Näakjsten halpen. Soo disen Maun nemt am, sat am en siene Koa nenn, soo to sajen, opp sien Esel, un nemt am no een Gausthus, een Hotel. Daut wia de, dee hauden nich een Hospital to dee Tiet, un soo hee nemt am doa han un hee besorcht am. Un hee bleef doa de Nacht met am. Un hee betold fa am. Un dit wia aula nich en sien Plon. Oba hee deed daut. Wuarom? Wiels daut fäld. Daut fäld to doonen. Un soo hee säd: Ekj woa nu waut doonen. Woo väl Tiet brukt daut, om veleicht fa een Koffe foaren met irjentwäm un met dän räden? Ooda veleicht no somewäm äa Hus foaren un Äten brinjen. Ooda irjent soone Dinja, waut wie kjennen doonen, toom Menschen deenen. Veleicht fa eene kranke Persoon bäden. Daut sent nich bloos Kjoakjenleidasch, waut bäden kjennen äwa kranke Persoonen. Daut kjenn wie aula. Daut kjenn wie aula. Ooda met dän Näakjsten räden. Dän methalpen. Veleicht bloos een bät horchen, waut dän schlajcht jeit. Dit sent aules Dinja, waut wie kjennen doonen en ons Läwen, Dach fa Dach, toom Menschen halpen. Ekj saj nu nich, daut jieda Dach sust die gaunz vetiefen met dit. Oba ekj saj, doa komen soone Momenten en dien Läwen, wua du die nich opp jeräakjent hast, wua somebody woat Help fälen. Un Gott haft die doa hanjestalt, krakjt om daut to doonen. Un daut brukt ons Tiet. Näakjstet Dinkj, daut brukt onsen Talent, onse Gow. Daut brukt onse Gowen toom Menschen deenen. Wie läsen doa groots, hee jinkj han un hee bebunk am siene Wunden un hee goot doa Eel un Wien nenn. Un dan sad hee am opp sien Esel nopp. Un dan neem hee am no een Gausthus un dan besorjd hee am. Waut meent daut? Daut meent, disen Maun wist, waut doa must to doonen, waut hee sull doonen, om disen halpen. Veleicht wia daut een Dokta, sajcht nich. Oba hee wist, woo disen Maun to halpen. Hee wia begooft en dit. Un Gott brukt, Gott deed am brucken en de area, wua hee begooft wia. Un ekj jleew, Gott deit krakjt daut selwje Dinkj met ons. Gott haft ons aula ne Gow jejäft. Wie han aula waut jekjräajen von am toom Menschen deenen. Un ekj jleew perseenlich, daut Gott moakt onse Uagen op, ooda wie seenen dee Dinja, waut doa fälen to doonen, waut oppjeleent sent met de Gow, waut hee ons jejäft haft. En aundre Wieed, waut sitst du, wan du rom die kjikjen deist? Waut fa ne Neet sitst du? Waut fa ne Needichkjeiten? Ekj jleew perseenlich, daut de mieeschte Tiet de Dinja, waut wie seenen, sent krakjt de Dinja, waut Gott ons ne Gow fa jejäft haft, toom waut met doonen. En aundre Wieed, eent von de Dinja, waut mie wichtich es un waut ekj jleich, es sinjen. Un soo een Dinkj, waut mie foaken en dän Kopp nenn kjemt, es, wan somebody krank es, ooda irjent soo waut, ooda veleicht een bät bedrekjt, ooda nich goot jeit, dan denkj ekj aun fa dän sinjen. Toom dän oppbuen, toom dän stoakj moaken. Dit es een Gow, waut Gott mie jejäft haft, un hee moakt miene Uagen op no de Needichkjeiten un toom dee soo bedeenen en de Area, wua ekj begooft sie. Waut sitst du? Waut sitst du? Ekj hab junt aul ea jesajcht, daut miene Fru, see jleicht Dinja to backen fa irjentwäm. See sitt somebody un dän fält een bät een Boost, dee fält een bät opptohäwen, dee es veleicht krank ooda dee es veleicht onmootich. See es fuaz reed toom een Cake backen fa dän. Irjentwaut dän brinjen. Wuarom? Wiels Gott haft ar dän Gow jejäft von Menschen halpen derch Jeschenkja, derch backen. Un soo see sitt de Needichkjeit, waut en dee Area es. Waut sitst du? Some Menschen rätst met dee un sajcht du, un dee sajen, du, fält mie waut met dit un dit un dit to doonen. Un wuarom deit kjeena mol waut? Na, veleicht du sitst doa, soo ekj jleew, daut meent, Gott haft die ne Gow jejäft, om doa waut met doonen. Disen Maun, dee kjemt rauf, disen Samarita, un hee sitt disen Maun, waut doa gaunz veschloagen es, un hee haft de Gowen, om dän halpen. Hee weet, waut hee mott doonen. Hee deit dän bebinjen, hee deit dän Eelj un Wien en siene Wunden nenn jeeten. Hee brinjt dän en Gausthus un hee besorcht dän. Hee halpt dän. Hee wist, waut hee doonen sull. Gott haud am doa to dee Uasoak fa dee Tiet. Es krakjt soo met ons. Un soo, daut es wichtich, daut wie onse Uagen op han, un wan wie enne Wäakj derchgonen un wie seenen opp eemol, ah, hia es ne Needichkjeit, hia fält waut met to doonen. Ekj jleew, daut es goot mäajlich, daut Gott die daut wiesen deit, wiels hee die begooft haft, om doa waut met doonen. Du hast ne Gow. Jieda een von ons haft ne Gow. Jieda een von ons haft ne Gow. Un Gott haft ons dee jejäft, om dän Näakjsten halpen, om Menschen deenen. Johanes 9, Varsch 25. Hia es eene Jeschicht von een Maun, waut blint wia. Jesus heelt am. Un hee kjemt ver de Kjoakjenleidasch. Un see holen am nenn un sajen: "Waut es met dit? Un wäa es disen Jesus? Un waut haft hee die jedonen? Un waut jeit hia aun?" Un soo see komen no am met aulahaunt Froagen. Un see sajen: "Waut es nu de Auntwuat?" Un weet jie, waut hee trigj sajen deit? Hee sajcht soo dit, en Johanes 9, Varsch 25. Hee säd: "Auf hee een Sinda es ooda nich, ekj weet nich." Soo dise Mana kjeemen no am un säden: "Dit es een Sinda, es dee schlajcht, waut fa een Mensch es dee? Waut es met dit? Woo es dit?" Un hee säd: "Hey, aus hee een Sinda es ooda nich, weet ekj nich. Oba een Dinkj weet ekj. Ekj wia blint un nu kaun ekj seenen." Un soo, ekj docht aun disen Varsch, wiels, wan wie räden von dän Näakjsten, vetalen von Jesus. Un dee komen met Froagen. Un wie weeten nich, woo dee aula to beauntwuaden. Dise Auntwuat kjenn wie jäwen. Un toom dän Näakjsten halpen. Un weetst waut, ekj hab veleicht nich aul de Auntwuaden fa de Froagen, waut du hast, oba dit Dinkj weet ekj. Mien Läwen wia ieescht soo dit, un nu es et soo dit. Wäajen Jesus. Un dan kjenn wie am vetalen von waut en ons Läwen aunjeit. Veleicht Dinja, wua wie noch schwak sent, Dinja, wua wie aul aundasch sent. Un wie halpen dise Menschen, wie halpen an, wua see sent en äa Läwen. Wie doonen Menschen deenen. Dit es waut wie aula kjennen doonen. Gott jeft die ne Gow un hee sat die wua nenn, wua du dän brucken kaust. Daut dredde Dinkj, waut wie hia seenen deeden von disen Maun, es daut brukt sien Jelt. Daut sajcht soo dit: Aus hee näakjsten Dach veloten wull, jeef hee dän Wieet twee Selwastekja un säd, hee sull dän besorjen. Ekj stal mie soo väa, hee woat dän veleicht noch han een kjlien bät bewäsen, ooda een kjlien bät jewäsen, waut met disen oajch es. Kjikj, hia haft hee dit un disen Knoaken es veleicht twei un dit es hia passieet un nu doo dän mol besorjen. Hia es Jelt. Un waut daut, hee säd, hee jeef däm twee Selwastekja, un waut daut mea kosten wudd, wudd hee am betolen, wan hee trigj verbie kjeem. Menschen deenen kost Jelt. Menschen deenen kost Jelt. Nich emma, oba foaken kost Jelt. Sent wie reed, Menschen to deenen met daut Jelt, waut Gott ons jeft? Dis Maun wia reed. Dis Maun jleewd, disen Samarita, hee haud Vetruen, daut wan hee wudd sien Jelt brucken, Toom disen Näakjsten halpen, daut wudd am waut nutzen. Un wie doonen daut selwje Dinkj, wan wie ons Jelt brucken doonen, toom dän Näakjsten halpen, wie doonen daut, wiels wie jleewen, daut daut woat dän halpen. Daut es waut wie hia enne Kjoakj doonen. Wie jäwen CDs wajch, jieda Sindach, von de Bootschoft. Un sonst, wie nämen doa nuscht väa. Wuarom? Wiels wie jleewen, daut dän CD woat die waut halpen. Ooda veleicht dän Näakjsten, wäm du dän jäwen deist. Wie jleewen, daut daut woat dän Näakjsten halpen. Oba daut kost ons Jelt. Dee CDs kjrie wie nich omsonst. Daut kost ons Jelt. Wie han hia Koffe enne Kjoakj. Daut kost ons Jelt. Oba wie doonen daut, wiels wie jleewen, daut daut woat ons aus Kjarpa toopbinjen. Un waut ekj met daut meen es, wan wie aula een Koffe han, wie stonen rom een Krauns, daut deit bloos waut un dan vetalen wie. No sé, ekj jleew, doa es irjent waut oppjehakt met een Koffe enne Haunt un ons Mul. No sé, oba daut fangt aun to räden. Un daut es wuarom wie daut doonen. Wiels wie wellen hia een ambiente han, een atmosphere han, wua Menschen wellen sennen. Un daut es interessaunt, wiels wie han Koffe, soo Menschen, wie komen aula ea no de Kjoakj, holen ons een Koffe. Un wie bliewen hia aula lenja, wiels wie holen ons een Koffe. Daut deit waut. Oba es et omsonst, een Koffe? Nä, daut es nich omsonst. Daut kost waut. Oba wie doonen daut, wiels wie jleewen, daut woat wäm halpen. Daut woat veleicht eene Jeläajenheit jäwen, daut irjentwäa en een Vetalen nenkjemt, toom dän Näakjsten een Säajen sennen. Daut es wuarom wie daut doonen. Un some von ons schmakjt et goot. Ekj sie nich een von dee, oba dit es wuarom wie daut doonen. Menschen deenen brukt Jelt. Ekj säd jrod, veleicht von Koffe foaren met irjentwäm. Na, daut brukt Jelt un Tiet. Veleicht wäm Äten brinjen, daut brukt Jelt. Brukt Jelt. Best du reed, wäm to halpen, wäm to deenen met dien Jelt? Disen Maun wia reed. Hee sach, hia wia eene Needichkjeit, eene Neet, un daut brukt Jelt, un hee wia reed met to deelen. Menschen no Jesus brinjen, daut brukt uk Jelt de mieeschte Tiet. Daut brukt Jelt, wan somebody mott wua han foaren, ooda somebody mott veleicht waut utprinten, een Buak moaken, daut brukt Jelt, ooda somebody mott veleicht een CD moaken, ooda somebody mott veleicht en de Boaj nenn foaren, ooda opp Mission foaren, daut brukt Jelt. Wie wellen Gott deenen, derch daut wie met ons Jelt Menschen deenen. Jo? Un soo dee dree Dinja, waut wie doa jrod sagen. To Menschen deenen, brukt diene Tiet, daut brukt diene Gowen un daut brukt dien Jelt. Daut es de ieeschte Punkt. De tweede es soo dit. Du woascht däm jewennen, däm du deenst. Du woascht däm jewennen, däm du deenst. You will gain whom you serve. Ieeschte Korinta 6 es dit. Hia rät Paulus von woo hee Menschen deenen deit. Un hee sajcht: Un wan ekj uk von aule Menschen frie sie, ekj hab mie doch fa aulem toom Deena jemoakt. Wuarom? Daut ekj soo väl aus mäajlich jewennen mucht. Fa de Juden wort ekj aus een Jud, daut ekj de Juden jewennen kunn. Fa dee, waut unja een Jesaz sent, wort ekj aus een, waut unja Jesaz es, daut ekj dee jewennen kunn. Fa dee, dee nich daut Jesaz haud, wort ekj aus eena, waut kjeen Jesaz haft, toom an jewennen. Fa de Schwake wort ekj aus een Schwaka, toom an jewennen. Ekj wort een jiedra, soo aus hee wia, om opp aule Oat un Wies eenje to raden. Un Paulus sajcht hia een sea, sea wichtjet Dinkj fa ons vondoag. Wie motten reed sennen, ons Well han to jäwen, onse ideas han to jäwen, toom daut wie dän Näakjsten deenen kjennen, wuarom? Toom daut wie dän jewennen kjennen. Paulus sajcht hia, däm, dän du deenen deist, dän woascht du jewennen. You will gain whom you serve. Dit es wuarom wie väle Dinja enne Kjoakj doonen, soo aus waut wie doonen. Weet jie, 10 Joa trigj, dan horcht ekj mol ne Bootschoft opp disen Thema un daut veendat mien Läwen. Du woascht däm jewennen, däm du deenst. Un opp eemol funk ekj aun aundasch to denkjen un doa wia ne Grupp von ons. Un wie fungen aun aundasch to denkjen un aundasch, doawäajen doo wie Dinja nu aundasch. Doawäajen ha wie, daut es uk wuarom wie Koffe han. Wiels wie wellen Menschen hia han kjrieen. Wuarom? Wiels wie jleewen, wie han de Auntwuat en de Bibel. Dit es nich de eensje Städ, oba dit es ne goode Städ. Dit es wuarom wie Kjinjakjoakj doonen. Näakjste Wäakj woa wie doa noch mea von räden. Oba wie doonen Kjinjakjoakj, wuarom? Wiels wie wellen junge Famieljes en de Kjoakj han. Un näakjsten Sindach woa wie veleicht seenen, oba wan wie rom ons kjikjen doonen, wie han väl Kjinja en de Kjoakj. Weet jie, wuarom wie dee hia han? Wiels wie deenen an. Wie han dee kunt jewennen. De kjliene Kjinja. Dit es wuarom wie väle, väle Dinja doonen en de Kjoakj. Wie wellen daut opp soon Wajch oppstalen, daut daut auntrakjent es, un toom daut wie kjennen Menschen goot bedeenen. Wuarom? Wiels wan wie an goot bedeenen, dan ha wie Jeläajenheit toom an jewennen fa Jesus. Nich fa ons, fa Jesus. Daut es interessaunt, wie han ea von dit jerät, oba daut es interessaunt, de kjliene Dinja, waut daut kjennen sennen, wuarom somebody von de Kjoakj wada wajch blift, ooda wuarom dee no de Kjoakj kjemt. Ekj haud dise Jeschicht ea vetalt, oba een poa Joa trigj, dan haud wie nich disen Stage hia. Wie hauden dit noch nich bebut. Un soo waut wie hia hauden, wia een root-bleiwa Gardien. Jo, jie han daut veleicht noch behoolen, wan jie hia wieren. Wie hauden hia een root-bleiwa Gardien. Wuarom? Wiels wie wullen daut een kjlien bät oppstraumen. Wie wullen han daut een bät schmock loten wudd, toom daut Menschen hia nenn kjeemen. Un dan wia doa eene Fru, see vetald ons hia, veleicht soon Moonat trigj. See säd, dan mol aus see no de Kjoakj jekomen wia fa daut ieeschte Mol, see kjeem derch de Däa un daut ieeschte Dinkj waut see sach, wia dee root-bleiwe Gardien. Un see säd: "Ah, dit jleich ekj. Hia well ekj no Kjoakj." Un wie lachten doa veleicht äwa, oba wie sent aula soo staut. Wie sent aula soo staut. Some Menschen, dee komen hia han, wiels see Koffe han. "Ah, dit jleich ekj. Hia well ekj bliewen." Un soo, daut es veleicht ne Uasoak toom dee nenn kjrieen. Ekj hop, dee bliewen hia nich fa emma bloos fa dän Uasoak. Oba wie kjrieen dee hia nenn. Wuarom? Wiels wie jleewen, wie woaren dän jewennen, dän wie deenen. Un soo, wie wellen deenen. Un aule von ons sullen deenen. Hast Trubbel met dien Noba? Doo dän mol deenen. Foa dän mol han un doo sien Hoff oppriemen or something. Näm siene garbage veleicht wajch or irjent waut kaust doonen, toom dän bedeenen. Un daut woat aunfangen op to gonen. Veleicht nich daut ieeschte Mol, oba wan du Menschen deenen deist un wada un wada un wada un wada, daut deit waut. Daut deit waut. Wie hauden mol een Dream Center hia, daut es waut wie disen Jebied mol vebuen deeden, daut wia eene Städ fa Jugend han to komen. Un aus wie dise Bootschoft dan mol 10 Joa trigj horchen deeden, dan säden wie: "Weet jie waut, von nu wieda, jieda Owent waut wie de Jugend toop kjrieen doonen, woa wie doa Äten han. Wie woaren an deenen met Äten un daut woat omsonst sennen. Wie woaren een Barbecue han, veleicht Hamburgers ooda irjent waut ha wie hia, Nachos, irjent waut. Wuarom? Wiels wie wellen an deenen." Weet jie waut? Daut dieed nich lang un dee Grupp jinkj von 30 no 300. 30 no 300. Wuarom? Wiels wie deeden an deenen. Äten wia een grootet Poat. Wie brochten Musikj nenn, Menschen waut spälen deeden. Wie deeden deenen. Weet jie waut? Wie wellen aula han daut somebody ons bedeenen deit. Un soo, wie weeten daut. Soo, wie wellen rutgonen un wie wellen Menschen deenen. Menschen deenen brukt diene Tiet. Daut kost die Tiet. Menschen deenen, daut brukt diene Gow. Un Menschen deenen kost die Jelt. Daut woat die Jelt kosten. Oba wie jleewen uk, daut du woascht dän jewennen, däm du deenen deist. Daut jeft die eene Jeläajenheit, om dän Mensch jewennen fa Jesus. Un daut dee de woare Neete en sien Läwen bedakjt kjricht. Un soo, wan wie daut soo staut aunkjikjen doonen, waut es et, wan wie motten 50 ooda 100 ooda 200 Steaks kjeepen ooda Hamburgers kjeepen fa Jugend, wan wie dee met daut rutkjrieen un derch daut kjrieen see de Bootschoft to hieren un woaren jerat? Waut kost daut toolatst? Daut es et wieet, Frind. Daut es et wieet. Un soo, een Valor waut wie han aus Kjoakj es Menschen deenen. Wie wellen han daut Läwenswota eene Städ es, wua du kaust hankomen toom bedeent woaren un uk eene Städ toom deenen. Un soo, wie räden ieescht von Jliedaschoft. Wan wie disen Valor han, dan jleew wie daut jieda Persoon waut een Jlied es aun de Kjoakj, dee saul deenen. Du kaust deenen, wan du nich een Jlied best, oba jieda Jlied, daut es eene Oppgow. Du sust wua deenen. Wuarom? Wiels Gott haft die eene Gow jejäft un hee well die brucken, toom een Unjascheet moaken fa Menschen. Friewellje Deenst en de Area, wua du begoft best. Daut es, waut daut sajen deit. Jieda een von ons. Wie wellen Menschen deenen. Ekj säd aul een poa Dinja daut, dit es wua wie Koffe haben un dit es wua wie Kjinjakjoakj haben un dit es wua wie aunbuen doonen. Wan daut woat voll un wie sent nich, wie woaren een bät onjemaklich, wan et aules voll es. Un soo, wie wellen een bät aunbuen un een kjlien bät mea Rum jäwen, soo daut wie kjennen mea Menschen goot deenen. Jie haben veleicht jeseenen, bie een Wajch haben wie een niea Sign. Wuarom doo wie daut? Wiels wie wellen daut eefach moaken, daut Menschen hia han finjen, wan see nie sent. Ekj weet veleicht fa mie un fa die, waut, fa junt, waut jeweenlich komen, daut deit veleicht nich väl ut. Wiels wie weeten, wua wie han foaren. Oba de niee Menschen weeten nich. Un soo, wie doonen een Sign moaken, daut Menschen kjennen hia han finjen. Wie wellen an bedeenen. Comment cards. Wie haben aunjefongen met comment cards. Jie kjennen dee seenen en dän Sett ver junt. Wuarom doo wie dit? Toom Menschen deenen. Toom bäta bedeenen. Toom daut wie bäta kjennen Kommunikation haben. Un kjenn jie dit een bät utfellen. Un dan froag wie junt, daut jie ons deenen doonen met sajen hia, woo jinkj et vondoag un waut sent Dinja, waut wie vebätren kjennen un woo jleichst du daut? Wan du dit utfellen deist, dan doo jie ons deenen. Soo, wie doonen ons unjarenaunda deenen. Daut es wuarom wie dit haben. Toom halpen. Toom halpen. Un doa sent väle mea Dinja. Dit näakjste Joa wellen wie een Jebädsstow buen hia en de Väaleew bennen. Wan et ieescht foadich es, doa wellen wie eene Stow haben, waut fa Jebäd es. Wuarom? Wiels no de Kjoakj es doa foaken, sent doa foaken Menschen, waut Jebäd fälen deit. Un doa woa wie Persoonen reed haben un some von de Leidasch reed haben, toom junt salwen met Eel, wan jie krank sent, ooda toom äwa junt bäden. Wuarom? Wiels ons fält aula Help. Ons fält aula, daut somebody ons opphäwen deit noch mol. Ons fält aula, daut somebody fa ons bäden deit noch mol. Un soo, wie wellen doa eene Stow buen dit näakjste Joa, toom daut doonen. Wiels wie wellen ons unjarenaunda deenen. Toom Menschen deenen brukt diene Tiet, daut brukt diene Gow un daut brukt dien Jelt. Un du woascht dän jewennen, dän du deenst. Un soo, ekj hop, daut wie nämen dit aula woa. Ekj hop, daut wie nämen dit aula en Hoat nenn un wie gonen rut dise Wäakj. Un wie onse Uagen op haben fa de Däaren, waut Gott opmoaken deit fa ons, wua wie deenen kjennen. Met ons Tiet, met ons Gow un met ons Jelt. Wuarom? Wiels wie jleewen, daut wan wie dän Näakjsten deenen woaren, dan kjenn wie dän jewennen fa Jesus. Amen. Lot ons bäden. Gott, ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die fa diene Woarheit. Ekj dank die fa dien Heilja Jeist un de Gowen, waut du ons jejäft hast. Un ekj dank die, daut du emma met ons best. Ekj dank die, daut du ons goot best. Un Jesus, ekj bäd, daut disen Wuat, waut wie haben jekjräajen von die, daut et wudd ons en Hoat nenkomen. Un daut et wudd een Unjascheet moaken en ons Läwen. Un daut wie wudden Deena woaren, wua emma wie sent. Daut wie wudden Deena woaren, wua emma wie sent. Aus wie tus sent met onse Famielje, ooda aus wie enne Oabeit sent, ooda met onse Jeschwista, ooda Frind, ooda School, ooda opp de Farm. Waut emma wie doonen, daut wie wudden Deena sennen fa die. Daut wie wudden Deena sennen fa die, Jesus. Ekj dank die wada fa dien Heilja Jeist, fa diene Leidunk. Ekj bäd dien Säajen opp jieda eena, waut hia vondoag es. Leid ons dise näakjste Wäakj wada, soo aus du emma deist. Un daut wie wausen wudden en diene Woarheit. Ekj bäd dit en dien heilja Nomen, Jesus. Amen.